te vas al espacio. A veces caigo aquí a la izquierda. Su puta madre. ¿Cómo quema? ¿Tienes licencia de caza con arco, Jay? Chad, cocinero de los White Tail. Aunque es mala época, la secta está cazando todos los animales. La comida escasea. Los de White Tail están pasando hambre. Para colmo, se me están acabando las reservas de carne. Tan solo tienes que atropellar un bicho con astas. Tráemelo y lo cocinaré. Encontrarás algunos animales cerca. Seguro, dales un repaso con las ruedas y podremos seguir el camino. Una vez estuve hablando con Chad 3 horas. No entendía nada, pero me lo pasé fenomenal. ¿Te metes conmigo? Hola, tío. Sol fuera, armas fuera. ¿Qué? ¡Los tengo a tiro! Voy a acercarme por aquí. Manos a la obra. ¡Cojonudo! ¡Pon música! Pero no la mierda esa de los santitos. Que sigan intentándolo. Seguiré disparando. Estaba ya medio fiambre. Seguimos con vida. Dale. Estos bichos pueden irse a la mierda. ¿Qué es? ¿Tienes el cerebro lleno de heavy metal o algo así? Porque eso ha sido una sabiduría épica. Mira a la carretera, yo me ocupo del resto. Oye, ¿sigue de presidente el colega ese? Roso con moreno de rayos. Mátalo. Nunca me he puesto el cinturón y no voy a empezar ahora. Chad me cae genial, me parto con él. Sus hamburguesas no están malas, pero creo que les pone tabaco de mascar. Pues a mí me gusta la comida de aquí, sé lo que me gusta. Sí, está bien, pero a mí me va más tamparme a los bichos que mirar. ¡Puta mierda! Cambio de posición. A menos que ese bicho vaya a follarse a otro o a pelear, me la suda bastante. los pillaremos desprevenidos. Voy a moverme. ¡Vete al infierno, soplapollas! Podía haberse liado una buena enseguida. Muy bien. Dicen que en Canadá tienen esas cosas en las monedas. Ya lo veo, ¿y qué? ¡Hostia, qué pasada! Manos a la obra. Está mejor que el ciervo. Eso es. Mi abuela se cargó uno con sus propios. Seguro que esos gilipollas no saben usar un arco. De rap, mucha elegancia, de todos los colores me encantan. Basta, no puedo quemar. intentan acaparar toda la casa, pero no voy a permitírselo. No eres de los santitos, así que me caes bien. No cazas mucho, ¿verdad? Yo en tu lugar empezaría a hacerlo. Tal como está la situación, hay que aprender a valerse por sí mismo. Esta puta secta. Nadie hizo ni caso cuando hablaron del fin del mundo. Pero mira a tu alrededor. Puede que sea cierto. La ley ya no pinta nada. Nadie nos protege, así que tenemos que hacerlo nosotros. Lo único que importa es seguir vivo y alimentarse. Si te interesa, tengo unas cuantas cosas a la venta. Munición, equipo, material útil en estos tiempos. Y si tienes pieles de animales, las pago bien. Así me ahorro tener que ir yo a por ellas. El mundo es un lugar peligroso. Si ves a alguno de esos putos santitos, cárgatelo sin pensártelo dos veces. ¡Mierda, tío! Hoy no será, gilipollas. Chica, qué destreza. La madre que me parió. Me ha gustado. No combatamos el odio con más odio. No bajemos a su altura. Tú mira a la carretera, yo me ocupo de resto. Déjame por aquí. Ya no lo va a necesitar. Dale. Como el puto David Crockett. Tú mira a la carretera, yo me... Tendrán que aplicarse si quieren vérselas con nosotros. No siento mucho respeto por los ciervos. No son lo suficientemente duros. ¡Ja! Menudo bichejo ese, ¿eh? Esos preparacionistas no saben una mierda. Mi abuela les daría una lección. Tú sí que eres auténtica, cojones. ¡Vecina curada! ¿También te gustaba Robin Hood de zorro, Jay? ¿En serio? Se me ha ocurrido por eso del arco y tal. Y es que... ¡Arribus! ¡Sí! Manos a la obra. Este trasto huele a culo. ¡Mata a ese mamón! Es todo tuyo. Esto no se acaba mientras quede un solo santito en pie. Dale. La gente no para de quejarse de la escasez de magia, y yo no puedo decirles que cojan un árbol y hagan flechas con palos y piedras. Mira a la carretera, yo me ocupo del resto. Aunque tarde más, prefiero ir andando. Así no me oyen llegar. Pueden irse a la cojonudo, pon música. Pero no la mierda esa de los santitos. niño quería ser piloto de carreras. Pero es que hay demasiadas putas reglas. No puedes ponerles pinchos a las ruedas, ni disparar un arma desde la ventanilla, ni aparecer pimplado el día de la carrera. La vida es muy corta. De posesión. Dale. Voy a darme un paseo, cúbreme. Me desplazo. Lo has pasado mal. Hola, Reta. ¿También te gustaba Robin Hood de Toro, Jay? ¿En serio? Se me ha ocurrido por eso del arco y tal. Y es que... si quieres me puedo poner orejas y cola. No vayas por ese camino, Sharky. No hay vuelta atrás. Que no se escape. Nunca me he puesto el cinturón y no voy a empezar ahora. Es muy bonita y grande, pero si realmente tuvieran tanto dinero, se pirarían a Cuba a vivir como reyes. Es lo que yo haría. No lo entiendo, en serio. ¿Te habías fijado en que los patos parecen llevar con su máscara de perrito? Monada de bicho. O bicha. Si no le veo las partes bajas, no los distingo. Un leve sonido. Como un paseíto. hay más moverse! Ya lo veo. No digo que vayas a hacerlo ni nada, pero por si acaso, en este estado es ilegal tumbarte a un animal. Ya te digo, yo también me quedé flipando. Los cuervos son muy listos. Además roban y eso mola mucho. Así se hace. La próxima vez que nos separemos, quiero saber hacia dónde vuelan esas flechas. No lo asustes. ¡Son putos fiambres! ¿Qué cojones? ¡Cubridme mientras muevo el culo! ¡No! ¡Cambio de sitio! Acercarme por aquí. Nunca me he puesto el cinturón y no voy a empezar ahora. ¡Voy! ¡Cúbreme! ¡Me muevo! ¡Madre de Dios! ¿Qué era eso? ¡Maldita sea! ¡Que alguien me ayude! todos los días en la puta ventana. ¡Cuidado! No digo que vayas a hacerlo ni nada, pero por si acaso, en este estado es ilegal zumbarte a un animal. Ya te digo, yo también me quedé flipando. ¿Qué coño? ¡Necesito ayuda! ¡Agente! ¡Me muero! ¡Agente! ¡Ayúdame! ¡Me desangro, agente! ¡Auxilio, agente! ambos, pedazo de mierda. ¿Has terminado? Esta mierda no sale con nada. La carne de primera. La asaré a la parrilla. Mi estómago está impaciente. Vuelve cuando puedas. Aún tengo más trabajo para ti. Ven aquí.